Así que le faltan partes y bueno. Y tiene que ser con el recibo, ¿verdad? Tener más sensibilidad hacia otras personas. Cada vez que Jamie sale en sus videos se te... No, es mentira. Ustedes saben de qué están hablando ellos. Allá en el trabajo de Fercho ya están locos. Le vamos a poner una cucharada y Lo van a poner en su bandejita, en su charol. Estamos planeando hacer una fogata. Gonzalo no me quiere ayudar, Belita me la regaña. Tiene la mamita de Linda para una fogata. Porque ayer estaba frío, hoy está caliente. Yo lo pongo en la televisión y relajo. ¿Ya se tomó el chocolatico, Gonzi? Siempre es bueno contarlo cuando lo cuentan a uno. Yo cuento todo lo que... Buenos días, amigos, ¿cómo amanecen? Yo aquí amaneciendo tempranito, apenas son las 6 de la mañana, ya amaneció, Fercho está dormido, pero me levanté a recoger todo esto porque el viernes trabajé hasta tarde y ya ayer sábado no hice nada, así que quiero recoger acá porque mira, me queréis que pintar las uñas de transparente, mentiras que nunca me pinté. Y ustedes se preguntarán que por qué hay tantos teléfonos acá. Nosotros cuando ya tenemos los teléfonos viejitos, casi siempre los llevamos a Colombia o a México. Pero ahora el Fercho, no sirve. La verdad que está más viejito. Sí que es viejito. No sirve. Y estos dos los había dejado para arreglar otros teléfonos. Porque como hace como año y medio se me había caído uno. Así que le faltan partes y bueno, ahora lo sacó. Porque como el mío se dañó, a ver si me lo arreglaba. Vamos a ver, porque él más o menos sabe arreglarlos. Así que bueno, y dejo los cuponcitos acá, porque si los guardo, a veces los guardo allá, se me olvida llevármelos a la tienda. Entonces prefiero que me molesten para poder saber que los tengo que llevar. Bueno, amigos, déjame acabar de recoger esto. Ahora sí, buenos días, ya arregladitos. Buenos días. buenos días, buenos días. Buenos días, mami. No. Entonces ahorita vamos en camino a la iglesia y queremos también ir a recoger mis zapatos porque yo creo que ya llegaron las botas y no hemos ido. Recibo. Ay, el recibo no lo trajimos, mi amor. Y tiene que ser con el recibo, ¿verdad? ¿De qué? Las botas que mandé a ordenar porque no tenían el tamaño. ¿Qué pasó con las botas? No, o sea, las mandé a ordenar y tenía que ir a recogerlas el viernes y no fui. Entonces voy a ir hoy, pero no trajimos el recibo. Nos toca ir a la casa. Quería contarles, amigos, acabamos de salir de la iglesia y quería compartirles un poquitico de la prédica de hoy porque me tocó mucho el corazón y hablaba sobre el amor del Señor y que sin importar cuán pecadores seamos, porque a veces tenemos tantos errores y tantas cosas día a día, que el Señor pues tiene tanto amor por nosotros y tiene tanta misericordia. Todos los días las misericordias del Señor son nuevas y cosas del pasado, porque yo tengo mis batallas y también mis errores y a veces con los muchachos que uno a veces discute o con el Fercho y él conmigo y que a veces uno ofende o a veces uno hace cosas. Entonces que el Señor no ve como el pecado de ayer, sino que todos los días Él olvida y lo ama a uno, y no que me tenga más amor a mí o más amor a ti. Él le tiene amor a todo el mundo porque Él ve nuestro corazón. Entonces eso fue como un bálsamo para mi corazón y me encantó y me tocó mucho, porque en la prédica pues que una vez dice, ay, la prédica para fulanito, la prédica para mí. ¿Y tú, pues?
También, muy buena prédica. Me gustó mucho. Y me gustó también eso que dices de que siempre estamos peleando contra uno mismo realmente. Para tener más sensibilidad hacia otras personas. Y ver más los problemas de uno que los de otras personas. Sí, entonces, y que así como el Señor tiene, ¿verdad?, uno misericordia para uno también tenerla para otros, porque uno no es fácil, muchachos, uno no es fácil, a veces uno comete tantos errores y uno no es santico ni nada de eso, uno tiene también una patica de donde cojear, así que anímate y busca del Señor sinceramente, porque Él es lo único que ve, nuestros corazones. Vinimos a recoger el recibo y a recoger a Jamie. ¿Qué recibo? El recibo de mis botas, que las ordené y no tenían el tamaño. Pero que ustedes me dijeron, cada vez que Jamie sale en sus videos se te sube el rating, Sandy. ¿Qué crees, Jamie? ¿Que sí? No sabes. Bueno, ¿cómo le parece que me dijeron que a don Jamie cada vez que sale en mi canal se sube el rating? ¿Qué tú crees? Eso es mentira. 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 No, sí, porque todos dicen que es suegra. ¿Cómo les parece? Mira, vinimos aquí a un lugar colombiano que se llama... ¿Cómo se llama aquí? Ah, el Portón de la Flaca. Sí. Ahí, yo creo que ahí es. Murió él y la muchacha de David, que la hermana de Meredith Grey, murieron en un carro. Bueno, todos estuvieron en carro. Plane crash, no, se le cayó un avión. Ustedes saben de qué están hablando de ellos. De la novela de Gigi. Mire, hasta la 1 de la mañana se quedaron anoche viendo novelas. Gigi, por favor, no me lo envuelvas. ¿Tú ves esa novela, Jenny? Está buena, la de la Gigi. Grey's Anatomy. Es buena, se entretienen un rato y son cosas a veces de la vida real. O sea, cosas que pasaron seguro y que las hacen. Ya, amigos, fuimos a hacer todas las vuelticas. Fui a recoger entonces los zapatos, mira. Son tamaño 7,5. Mira. Súper cómodos estos. Entonces el Fercho se compró estos porque como era... Si compraba esos otros, este era el 50% de descuento. Mira qué lindos. Estos valían 40 y algo. Y les salieron en la mitad, 20 y pico. Son Adidas, pero son súper cómodos adentro. Ricos. Entonces me voy a ir a cambiar. ¿Cierto, Vela? Voy a ir a cambiar. Tenemos el Fercho y yo 2 órdenes de galletas. Una Gigi y una Gerson. ¿Tú vas a querer las galletas de nuez? Sí. No, así no. Por docena. Allá en el trabajo de Fercho ya están locos que les lleve. Sí. Mírelo. Ay, miren el loco este. Con las mechas. Papi, no, ¿verdad? ¿Sí vas a querer? Sí. ¿Sí? Sí. Andy. Ah, aquello es sí. Ah, mira. Ándale. Chévere. Bueno, amigos, a Jamie le tocó irse porque esta semana tiene un examen en la universidad el martes, creo. Entonces tiene que ir a estudiar con unos amigos. Pero estoy aquí alistándole al Fercho todos los ingredientes para hacer las galletitas de nuez. A las personas que no saben, son unas galletas que hacemos cada año. No las hacemos muy seguido, primero porque engordan y segundo porque siempre son como trabajositas de hacer y ellas las tienes que hacer más o menos al menos 5 días antes de ponerlas a hacer regular pues en el horno. Y me encantan porque saben delicioso, pero solamente tiene 5 ingredientes. Entonces ahora yo les dejo la receta de todas maneras acá abajo. En el video que yo hice hace un año yo se las dejé, pero está en el otro canal
pero yo se las dejo aquí de todas maneras y les voy a enseñar cómo el Fercho las hace rapidito. Entonces Fercho ya va a poner aquí todo mezcladito. Él dice que le pueden revolver todo, eso no importa. Me gusta, primero le echamos la harina, la harinita y la manteca vegetal. Esa es Crisco, ¿no? Esta, yo se la muestro a ellos. Mira esta, amigos, de esta manteca vegetal. Le echaste la manteca, la harina y el azúcar. y el azúcar. Estas tres las revuelven. Si lo conectamos, trabajamos. Que se empieza a revolver, le vamos a poner 1,5 cucharadas de vainilla. Y ahora las nueces. Bueno, acuérdense, la tienen que batir mucho para que quede blandita. Te ayudan con la espátula para irle echando así, para que se bata igual todo. Ya está. Ay, muéstrales, papito, cómo quedó la esa. Miren, ven, quedó chiclosita. Entonces ahora la tienen que envolver en papel aluminio al menos 5 días. A nosotros nos gusta dejarla 8 días en el refrigerador. Después de que pasen los 8 días o los 5, los días que ustedes lo dejen, van a hacer como una formita así alargada, como de unos 2 centímetros, que quede más o menos como así, y lo van a poner en su bandejita, en su charolita, todas, y las van a poner en el horno a 325 grados Fahrenheit. Que son como 180. Yo les dejo aquí, y las dejan por 20 minutos más o menos, dependiendo pues del horno, ustedes lo ven. Y después, cuando ya estén, las sacan, déjenlas poner frías y las van a envolver muy bien en azúcar glass. Entonces, de todas maneras, nosotros las vamos a hacer ya dentro de 8 días en otro video o algo. Yo se las enseño si ustedes quieren. Nosotros vamos a hacer, mira, esta es para Gerson, pero vamos a hacer otra porque la Gigi y Jamie quieren también. Entonces vamos a hacer otra medida otra vez. Bueno, mi amor, ¿qué falta? ¿Qué nos falta? Falta medir el azúcar glass. Entonces ya te la mido. ¿Quién toca la peta? ¿Quién toca la peta? El primer invitado, mírenlo. Vine a una fogata, me dijeron. Sí, estamos planeando hacer una fogata porque... Planeando. No, porque tú tienes que prender la fogata. Ay. Entre todos tenemos que prender la fogata. ¿Qué están haciendo, gorda? Mejor. Aquella la voy a pellizcar cuando la tengo, porque es muy inquieta, la vi muy inquieta en el video. Vela. Ay, cuidado. Mire. Yo le voy a poner una cámara vela, ¿o yo? Ay, yo la cojo y ¡tac! La pellizco. No. ¿Y este qué quiere? ¿Qué es lo que quiere? Dígale, yo quiero que me salude. Yo quiero que me abrace, que me salude. Este es lo único que no puedo darle nada, ¿no? No, él es muy delicado el estómago, Gonzi. Cada día está peor. Tiene que darle solo la comidita de él, Gonzi. Déjame a los pies. Gorda, que le ayudo. Mamá trae chocolate que yo trae unas bolsitas de chocolate. Sí. Mami, bienvenida. Ay, pero mira, ya trae su peluchín. Viene a hacerla. Y de aquí vamos a salir oliendo a peluchín. Y cuando su tío llega, tiene que bajar a saludar. Ay, asustó a la mamita, mami. Mira cómo viene la mamita de Linda para una fogata. No, me cambié la blusa de una blusa linda. Ay, no blusa. Sí, no se conteste tanto. Que estaba aquí. Oiga, papito. Pero los va a ganar. Ay. No, si no estoy estudiando. Hacía un año tenía esa blusa, la había comprado y no me la había estrenado. La llevé
Bueno, te vayas a estudiar. Mami no me ha saludado a Joelito. Mire, no me lo he ¿Por qué saludado. me está riendo? ¿Por qué? Que vende Gonzalo. Ah, las primas. A las primas, carajo, huele la mamita. A la Lola y a la... Oiga, se quitaron del lado mío y se fueron de mamá. Roncaban. Porque la abuela, o sea que los niños... Roncaban. Se roncaban. Ay, ay, ay. Mami, ¿qué me trajo? Ah, A ver, ¿qué me trajo? ¿Qué? Oh my God. El chocolate. Ah, este es el otro para... No, pero yo voy a hacer la de la abuelita. Este es para... Sí, yo tengo la abuelita ahí. Ahorita la hacemos. Ah, bueno. Bueno, vete. Vaya, vaya a estudiar, mamita, vaya. Ahora cuando hagamos la fogata viene un ratico. Para que la esconda apenas lleguemos. Y Jamito le tocó irse porque tiene un examen, mami. Pues yo no me Y voy, Gigi tiene un examen también. Yo también. ¿Tiene un examen? Me voy. A esa la voy a pellizcar y todo, molesta mucho. Vela, caramba, sí. Cuidado, Gonzalo, la voy a dejar con cámara y todo. Ah, Ven cosita linda. Te voy para la casa y yo le voy a pellizcar el culito. No, cuidado, yo lo pellizco, mejor dicho, los cachetes. Mírala cómo se enloquece con el tío. Oiga, pero ¿qué es eso? ¿Ah? Coja enloquecida, que se pega. Ella conmigo y usted dice que yo no la quiero. Gonzalo no me quiere ayudar, Belita, me la regaña. Yo sí la voy a castigar, te quiero castigar. Mucho, pero la pajarita sabe cortar las alitas. Sí, sí. Que no es que se olvidó uno de hablar. ¿Sabes? No, ya Abrir la puerta. No. Sí. El perro le tiene miedo a ella. Ah, porque está con Gonzalo. Mire la que traicionera. Mira cómo le tira. Estoy con el tío, ahorita tengo el tiempo con el tío. Respeten el tiempo con el tío. Mírala. Bueno, mami, ¿cómo decoró el apartamento este año, mami? Yo no he ido por allá, voy a hacerle el tour. ¿Cómo lo decoró? Con cositas azulitas y doradas. Y doradas. Chévere. Gonzi, ¿y tu apartamento? Con cintas doradas, azules, verdes, rojas, amarillas. No puedo creer. Está espectacular. Él la decoró con todo transparente. No, este año no se va a hacer nada de Navidad en la casa. No decoró, no, porque como vienen de mi mamá y aquí, entonces no decoró. Sí, no. Mi decoración va a ser Diga otra. nada y dorada. Mire, amigos, ya está lista la chocolateada también. Y entonces este pan es un pan colombiano. Ay, mami, se cayó. Este es un pan colombiano, pero entonces este es pan de queso. Con queso. Con queso. Y este es con huevo. Son muy diferentes los dos, saben bien rico. Entonces, ¿ya le echó mami el marshmallow? Sí, ya. Ahí. Ah, bueno, entonces vamos a llevar para allá. Entonces, aquí está la fogata improvisada. Esa leñita era la que yo tenía en la chimenea, Gonzi. La que siempre mantengo de decoración ahí. Bueno, entonces, ¿ya se tomó el chocolatico, Gonzi? Amén. Dale, pues. Joy, cuidado, Joy. Gracias, Dios mío, por lo que me has dado, por lo que me has quitado, por lo que me has dejado. Eso. Por lo bueno y lo malo. Porque todo es voluntad de Dios. Ay, pero Joy es que no siente. Míralo. Oiga, me dijo que no cortara todo el pan, que porque no sé qué. Ah, pues está rico también. Ah, es que había que cortar de los dos, porque los dos son los buenos. Está haciendo mucho frío. Gonzalo tiene mucho frío, pero no le trajo el saco que lo hizo. Ay, lo dejé, qué frío tengo. Uy, no. Ay, se está burlando de mí porque ayer estaba frío, hoy está caliente. Mi mamá sí está toda tapada, no tiene calor, mamá. Ay, mami. Y el Joy también tiene su Mire, saquito. Usted no tiene frío porque usted Mire, tiene un Mira este buen... patito. ¿Cómo va a tener frío si está en la fogata? Sí, no, estamos Ay, que bien. porque está la fogata no hay frío. Súper. Uno se relaja viendo ahí eso. Ah, yo lo pongo en la televisión y me relajo. Yo pongo el... ¿Usted no lo... Muchachos, no me digan que Gonzalo. Y pongo también una pecera en el televisor. En verano. Y se relaja. En verano. Ay.
Pero es que en vivo y a todo color es mejor, Gonzi. Pídele que se te vayan tus malos pensamientos, ahí dice que se te quemen los malos pensamientos. Mira, hasta la vela está embobada porque ya nunca había visto esto. Pobrecito. Nunca había visto el 3 fuego. años y nunca lo había visto. Nunca le habías hecho una fogata, Gigi. Mala madre. Joelito cumple el 18 de enero, 15 años. 15 añero. Hay que hacerle photoshoot, fiesta y todo. Ay, que le vamos a hacer una fiesta, sí. Usted nació y se acabó mi reinado. ¿Verdad, mamá? Cuente, mami. 7 años. ¿Cuál rey? ¿El rey qué era? El rey, él era el rey de la casa, el mimado. No, pero esta niña es... Gonzalo quiere unos minutos en cámara. El chisme es muy importante y es beneficioso, pero el chisme que se dé cuenta lo que uno oye, no inventar, ese ya es para problemas y puede uno dañar a muchas personas por un chisme. Puede uno dañar muy feo a una persona, que es lo mismo que el bullying, parecido al bullying. ¿Cierto? Que hay gente que usted le dice una palabra y usted lo dice por decirlo y esa gente lo toma de otra manera y le afecta mucho. Claro, le Hay que duele tener el mucho sentimiento. cuidado cuando se habla de la gente. Tener mucho cuidado porque hay que tener mucho cuidado, que eso es delicado. Sí. No decirle nada. El chismecito es bueno contarlo cuando se lo cuentan a uno. Yo cuento todo lo que me... Ya no me digas nada porque yo todo lo digo. Sí, yo cuento, pero yo no invento. Yo cuento un chismecito, pero no inventa uno. Yo no soy chismosa, comunicativa. Ajá, cuentan, entonces uno no puede contar nada porque si no... Porque no, es peligroso contar aumentando porque afecta a uno mucho a otras personas si uno no se da cuenta. Claro, no se puede poner. Y es muy Que hay gente delicado. muy exagerada que le dice uno, mire que el cielo estaba un poquito oscuro. ¡Ay, el día estaba negro! ¿Usted se acuerda cuando estábamos pequeños que jugamos al teléfono roto? Sí, igual. Cuando la última persona que terminaba decía otra cosa que no era. Pero uno puede controlar eso. Sí, pero eso sí me parece mucha infamia, un chisme mal dicho. Decirlo bien. Sí, hay que decirlo bien. Sí, un chisme hay que decirlo como se lo cuentan a uno. Los chismes es muy peligroso, es un arma de doble filo. Sí. El chismecito rico, así, contar. Ay, mira. Venga. Ustedes creen, ¿por qué creen que le encanta ver el canal? Por chismoso. Porque como cuando no la veo usted me doy cuenta de todo lo que hace. Para ver los chismes que hace. Nos gustan los chismecitos. Yo me enteré que compraste carro por el canal. Ay, qué mentiroso, si él sabía que estábamos buscando carro. Bueno, con mamá sé muchas cosas. Ay, Gonzalo, respeto. Pero usted diga, ¿qué acaba de decir mamá? Sí, Que mi mamá sí, es comunicativa. Ella es comunicativa. Comunicativa, yo cuento. Le comunicó a Gonzalo. Ay, Gonzalo, voy a viajar a tal parte este fin de año. Le digo, ya sabía. Porque yo le cuento a mi mamá todo. Mi mamá se entera de todo. Esos chismecitos son Que chéveres. Gonzalito se va para Puerto Rico. Que yo me voy para Puerto Gonzalito- Rico, que me regalaron el pasaje. Que le regalaron el pasaje. No, la gente de Puerto Rico es fabulosa, encantadora. La verdad que Puerto Rico es un sitio, la gente encantadora. Agradable. Agradable. Sí, la gente es, Bella. todo el mundo dice, buen provecho, ¿cómo estás? Todo el mundo lo saluda a uno. Todo el mundo. Se siente el calor humano, Se ¿verdad? siente diferente de aquí. Rico, sí. Aquí da pena que pase ese frío tan grande que hay que hacer hogueras para calentarnos. Porque Puerto Rico todavía... Para calentarnos, inventa hogueras y chocolaticos con pan de Publix. Ay, Gonzalito. ¿De dónde viene el chocolate que hiciste hoy? De México. Ah, pero no era de la abuelita. Por eso. De la abuelita. Él pensó que era de la abuelita de Fercho. Tan bruto, Gonzalo. No, pensé que era de la abuelita que sale en la abuelita. La abuelita es de México. De la marca México. Pero yo te traje el instantáneo. Ay, querido, modernízate. No. Mire, muchachos, se comió todo el pan. No nos Ay, dejó pan Dios. para mañana el desayuno. Afortunadamente estoy flaquito.
Él está en la dieta. Oiga, hablando de todo, Que todo hermano, se están come. muy bonitos los... Sí, mira cómo tienen las plantas de bonitas, mami. ¿Caucho o qué es? Sí, parece un caucho, ¿verdad? Son gruesas. es muy buena y no daña Sí, sí. no daña la tubería. Vamos a reunirnos acá en la casa a esperar el año nuevo. Ya está todo programado. y Entonces, vamos a hacer programen fogata. todo. Y vamos a hacer fogata. Ay, no. No más fogata, Fernando. Ya está de las fogatas de Porque 31 días de frío.